Góð spurning, ja, Kristján. Eitt stig á heimavelli á móti Víkingi, hvernig ertu sáttur með þessi úrslit? Við höfum bara óheppnir að vinna ekki. Ég get alveg sáttur við að taka stig. Það var allt í lagi svona heildarstöðuna litið en við vorum óheppnir að klára ekki hérna nokkuð færi og að vinna leikinn. Liðið sem hefði unnið leikinn í dag hefði kannski svona geta stimplað sig alveg úr þessari fallbaráttu allavega í bili en hvorugt gerir það? Það alveg rétt, en tölfræðilega erum við komin ansi langt með þetta. Það hefur aldrei í sögunni fallið lið með 23 stig, en í fyrra fjalli niður með 22. Þannig að hérna, við vildum ít okkur upp um alla hana eitt stig og með helping hand þá tókst okkur það. Að, hérna, en óöfnir að vinna ekki. Eru svona heilt yfir svona, já, ívið sterkari en án þess að taka einhvern leikinn svona algjörlega ekkar hendur, finnst mér, þetta sammála því? Já, við getum sammála því. Þetta var svona jafnari fyrirháleik en svo náðum við nokkuð góðum tökum á oss í seinni. Kaflaskipt eins og er alltaf í fótboltaleikjum að í kaflanum okkar, góða kaflanum okkar í miðbygg fyrirháleiks og að nálgast lok fyrirháleiks, þá höfum mátt skora. Og eins í upphæði seinni hálfleiks ef við áttum fína kafla þá höfum þurft að nýta færin. Eins og ég segi, þá bara svona heilt yfir, er fram með staðan stig en með hefni unnið. Ég fór á pizzasestur 7 á föstudaginn og að sjá Hapa afgreiða, hann lét mig fá ljómandi góða pizzu. Er hann ekki að fara að koma á fótboltavellin? Hann bara helping hand í pizza 67. En hérna, við vonumst til að fá hann inn í næsta leik eftir 2 vikur. Það, hérna, þetta var bæði liðþói og innra liðband. Já, þannig að hérna, en ekkit sennilega það alvarlegt að við náum ekki með helping hand þá á náum honum inn fyrir valsleikinn. Þannig að fjarvera hans er algjörlega meiðslalegs eðlis? Já. Það er ekki það því hann er 14 pizza 67. Enda bara gaman þegar menn er að taka það. Já, hann er góð helping hand þarna inn í að pizza. Þannig þú átt fáa leiki, eða sem sagt bara, það eru fáið leikir eftir á þessu tímabili. Verða það þínir síðustu leikir sem þjálfari í BVF? Það veit ég ekki. Það verður ekki búið að taka neina ákvörðin í því sambandi. Nú ertu væntanlega eitthvað svona aðbyrjar og spökulegar hver þinni hugur er. Já, það er engin ákvörðin verið tekin í kringu það. Við bara tölum saman hérna ég og ráði og við veitum nákvæmlega hvar stendur í málunum. Þannig að hérna, við erum alveg pollrólega. Það er nóg eftir á mótinu. Við erum tölfræðilega ekki í slopnið fatt. Sko. Langaðu bara áfram? Nú bara allir ekki að svara neinu meira nema með helping hand þá getur vel verið að hérna sko það er nefnilega þannig að það eru ansi margir sem hafa verið að já, tala eitthvað sem maður er ekki að tala. Hvað áttu með því? Nei, ég lít að vera að gera mjög gott starf hérna því að það er allan að vera að sækja starfið mitt þannig að hérna, ég lít að vera að gera svona góða hluti að það lítur að vera ásóknum verðt að koma í þetta starf. Ertu fann að finna fyrir samkeppni þjálfarastarfi á IBF annars staðar frá? Já, ég get alveg jánkað því. En hvernig finnst þér svona þinn tími að veri? Ég meina það eru margir ungir leikmenn sem að fengi tækifæri hjá þér. Þið eru ríkjandi bikarmeistarar, það eru 3 umferðir eftir og eins og þú sagðir áðan, það eru svona litla líkur að verði basl á lokametrunum hjá liðinu. Hvernig horfið þú á þinn árangur með þetta lið? Sko, móti er ekki búið, það eru 3 umferðir eftir. Er bara þessu staðan núna? Já, nú er staðan þannig að það eru 2 lið efst og jöfn í deildinni, Valur og Stjarnan, og það eru næstu 2 andstæðingar okkar. Þannig við þurfum heldur betur að hérna, vera að hugsa þá hluti en ekki hérna, hvort að ég sé starfinu áfram eða ekki. Sko. Við erum bara með þá hluti alla á tæru hérna. En hver er spurningin? Bara ertu ekki hress? Jú, en allavega, við erum hérna að vinna í núinu og erum að öll okkur vinna núna snýst þannig að ég er að vinna starfið núna eins og ég sé áfram á næsta ári. Það er ekkit verið að taka neina ákvarðanir með eitthvað annað þótt að menn sé að sækja starfið mitt og það er búið að vera lengi. Þannig að hérna, bara go for it, við þurfum heldur betur að standa okkur í þeim leiki sem eftir eru. Það er mikið undir hjá Val og Stjörnunum og við verðum að standa okkur. Verður betri tími fyrir frekari uppgjör síðar? Já, þú varst að spurja hvernig hérna, starfið hefur gengið. Sko, mér finnst það að gengi vel út frá því sem var lagt upp með þegar ég kom inn að það er komin meiri stöðuleiki á liðið. Þetta hefur tekið örlítið lengri tíma en maður kannski bjóst við
en hérna það kom meiri stöðuleiki við erum farnir að standa okkur mun betur á heimavelli tökum hérna stig eftir stig á heimavelli og hérna markatalan alveg fínu lagi það af sem áður var og við tókum náttúrulega titil í fyrra þannig að hérna mér finnst ég að vera mjög góður hérna Takk fyrir, komum ekki vel